Ayam mangada umua adonyo. Lai banyak talua. Lai tiok abang urang nyo batalua. Kok iyo nan kandak awak bana ayam ah. Hei. Sabanyak itu talua patang tingga siciak lai. Hei, alah, sia nan ambiak karajo ka. Panek manjago ayam, taruih manjago talua, dapek je buluah awak adonyo. Awak lai tasasak, kuang ka dapek gulo ciek ka den. Dapek sasak lah. Awak tasasak, tasasak lah nyo. Saya ndak nak silasuh ka deh. Ndak tadi iyo nak silasuh kan. Tapi karajo itu se karajo. Ndak talua ayam lah. Ndak karambia urang lah. Kaduang mua. Kalasuh ndak kapak jorong kaduang muanyo. Buah ciek pun tu lah. Pak Jorong. Oh, Pak Jorong. Pak Jorong. Eh, banyak Pak Jorong tu. Pak Jorong. Ma, Pak Jorong tadi. Eh, yalah, ko lah curang ka jajang balakon nak ko, Pak Jorong. Nya, bagarah, Pak Jorong. Ko yang takageh, ah. Nah. Agak-agak. Batuak-batuak. Batuak. Lah satali se batuak yo kantuk. Eh, iyo, baik lai. Ah, kaba? Wak, talua ayam den, ciluak di Roza. Kuciak enggak lai, ah. Roza nak lasuh. Inyo biaso ni, itu karajonyo. Tu iyo lasuah waktu tu biaso iyo tau. Itu karajonyo, ndak talua ayam den, ndak ubin den ka rumah sudah, bongka. Oh, nan pakak tu mah yo. Ah, iyo nan pakak tu ni. Ndak nyo agiah lanjo deh, lasuah deh dah. Baa lai. Tapi baa solusinyo. Caliaklah. Ayah lah tasimpan ko lu barang bukti lu. Eh, tu jua lah den di rumah, ko nak ambiak samba den. Eh, santa lai batalua lah ayam tu ciek lai nah. Eh, nyo bisuak lai nyo batalua lah, Pak Jorong. Eh, den simpan sajo ko lu. Eh, balah Pak Jorong, eh. Beko lah, beko den temui lasuah tu ko. Yo bana, Pak Jorong, ko lah kalamian ni, ka pasian ni buatnyo ah. Tangah hari kamari urang sadang lalok. Iyo, tangah hari lalok, ma ado urang lalok tangah hari ka. Eh, Pak Jorong, eh, mamak. Yo bana, Pak Jorong, ah. Kok ndak ko, den nan marunjang macam ko nai den. Ha, ko, kau masuak. Diang kah? Nak kau? Manga nak den lai? Mancilok ai karajo ah. Tadi talua ayam lai cilok ai. Di ma lah nyo ka mancilok, den cukuik anak den jek rumah nah. Lah panek ayam den dah batalua. Ayam den nan mandua tu yo ilak apo tu talua. Kecek lah ayam kasalah lah ayam den. Anak kau tu nan mancilok. Alai tampak anak den mancilok. Tang den kaik mari iko kah. Tang ubin den lah nyo cilok ka rumah den. Iyo lah jaleh anak den. Iyo. Tuduah-tuduah se anak den mah. Ndak bagiah anak lanjo. Iyo ado anak den mancilok, ma bukti anak den mancilok. Tu anak tu, ndak buek-buek anak dah, agiah anak tu lanjo. Ko gaek ko iyo dah rambah mari jiko mo. Ha, ko lai ado kalekeh ciek ah. Nah, lah, ko lai pek pambali gulo kopeng ah. Kok talua deh, kok indak, bahaya lai. Ndak sakai mo deh. Cari panggalan murahnya. Dong! Dong! Yo, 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 yo. Sambuk, sambuk, oi! Lah, lah, lah. Lai mintak lah. Hah? Lai mintak. Masak, masak. Mintak. Hah? Lai mintak. Masak nah. Girang lah diangku. Ni tanah. Pidai nyambuk deh. Hah? Pidai nak nyambuk deh. Cuh, untuk nyolan. Kok gi duo? Deh. Lah. Oi. Lai bamintak. Yuk punyo bak tangah. Lai bamintak. Hah? Lai bamintak. Wah. Yo. Lai, lai, lai. Kok berang ah? Lai. Yo bana lai. Lai. Ayuh. Bagi duo. Hah? Bagi duo. Eh. Tu, tu, tu. Ai, ko lagi ko. Ah. Eh, yo ka kalekeh mangadu mula dek lai babuah tadi, masak ampak tadi. Kuak talua ayam juo lah sudah di paja deh. Ni ma kalikih tadi nyo. Eh, jadi masak, aduh, siko ciek tadi. Eh, anak lah, siko. Ha, ndak iyo dah, ha. Ko tu pamanjek dah yang ngarapang kateh. Ko angga malah ko ungking ah. Si ngarai doang angga. Mangadeng Pak Jaruang mulonyo. Pak Jaruang. Eh. Pak Jaruang. Aku lah kaduo kali ni mangadeng urang lek ngai den. An salasai lalok tu lah, tibo lah sakali lai. Kalikih lah, kalikih lah, salasai nyo lai. Saragu pancari pangalan ko lah ilang kalikih den. Angga nan karajo nah. Angga siang ari kah? Angga malam yo den. Tu sia nan maambiak? Anak lasuah lai, aku patang aku ah. Ah, ubi ni muka aku ah. Anak lasuah lai. Salasai lah, Pak Jaruang. Lai, lai, lai. Iyo lah sabana ka, Pak Jaruang salasai ka. Lai, lai, tanang. Ko ndak deh nyo salasai ka. Jo Pak Jaruang nyo salasai ka. Ndak ka lalok ajo Pak Jaruang. Eh, anak. Wah, tabek dapua deh ngai den. Ah, beko lah den pai tuluak lah suruah ka rumah, eh. Ko den rambah pangalan ngai den. Ko sadang paniang den, nah. Iyo nah, Jaruang ah. Kajuik den jago lalok. Deh, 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 deh. Ko yo indak deh, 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 ko ah. Beko den pai tuluak lah suruah ka rumah. Lah. Deh, deh, deh. Ko sobok anak lasuah, iyo sudah lah den kana den. Ha, jek ma dai? Ha? Jek ma? Nan pisau, pisau. Tu ah pisau. Oke. Ko kalikih sia magiah? Ni balai. Balai. Ko lah ndak ancilok kalikih urang. Ha? Lah ndak ancilok kalikih urang. Balai ledang dai. Ledang dai. Woi, ang ambiak talua ayam angku tu tadi yo? Ha? Ang mancilok talua ayam angku tu yo? Ang jan ang suruah-suruah jan anak den maliang. Ah, anak den se nan taburuak den nyo ngah. Woi, ancikuang ka den. Lah, kan duit lah. Lah, kan, kan. Nyo ambiak den angku di urang tu tadi ah. Antau. Yo, antau, antau. Ang suruah-suruah anak den mancalok, mancilok. Hah? Mak bagak. Ini apa ke, ha? Buat kan. Dia nak nio deh. Ah, cubo ko pai ang. Bakawan je lah inyo lai. Bagai se dapek ka panden. Aku di ma maambiak? Hah? Di ma maambiak kalikih ko? Nan ya. Naiak. Naiak. Ko lai kan malu mandi se. Eh, tahapan ni, eh. Auih, wak ni. Eh, Roza, eh, duh, kalikih, eh. Za! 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 Nah. Sini, Abang. Ambo kalikih tadi, nak. Eh, sudah nyo padek en dulu, nah. Agiah amak, Cah. Hah? Agiah amak. Mak, yo. Iyo. Lai mano? Lai. Ai. Ko baa lah ko baju den nan lakek, eh, ngapa garapek iseng, ah? Ha. Baju amak, kuah, kuah, baju amak lakek nah, ha. Jo, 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 rasia jo dah. Ko ambiak deh, sampai ambiak deh. Ndak nyo galak ni kawan, baju mandi lakek an. Mano ya? Mak nak. Mak ambiak lah. Ba, lai mano? Lai. Ah, iyo santiang ya. Ya. Ambiak ah. Agiah angku, agiah angku. Agiah angku. Bala riang. Ah, tu bako pai, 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 pai. Nah, tu dia kat kalikih lah, kuah. Tu kalikih tu, ah, itu nan nanti-nanti tadi nah. Itu ko kalikih kuah, ah, tibo makan lah, kuah. Kalikih dia nyo panjek lah, dia nak kau dia nah. Lamak je kau madek nan, eh. Eh, pi anak den bawa. Kalikih dia nyo panjek ni, dia nak kau tu. Kalau nyo mintak dia kalikih ciek kan dak. Malah nyo mintak itu kau, kau malai kopai gulo dia tadi nah. Ih, kau baik kau satu tuduh-tuduh se ngah, eh. Eh. Wah lah kalikih dia kira kau lah. Lah, pai Pak Jorong ah. Nang kadin Pak Jorong kuah. Ah, jalan dak salah. Ah, tapi gagok dah kau ngaren. Jadi, dia dak takut dia anak dia dak salah dah. Lah, Za, awak pai Pak Jorong, Za, samo mangadu, Za. Gaek tak teratik, eh, nyo moncek lah ka delik nah. Ya, ya, ya. Ya, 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 kadung Pak Jorong. Kadung Pak Jorong, cepek. Kau lamak sajo mangicek, ha. Pak Jorong. Pak Jorong. Awak gageh, Pak Jorong. Wah, gua lari, leboh warga gua. Aku nyo, aku, aku, aku. Ah, lai. Aku nyo. Ngapa senter senter. Salah bau, salah bau. Paden den ka mangadu ngah, ko anak den tuduah-tuduah maliang dek ko ah. Ndak tarimo den anak den tuduah-tuduah maliang deh. Anak kau, waniang lah. Anak kau galak nangih kini kah? Kaduo. Bantuak dia sanga. Eh, baju amak makai yo. Dak, eh, pakai baju amak. Ngari deh, tak jorong lah. Manga lai, manga lai. Gaduah ni lalok se. Kuak maliang mancilok, kini kelekeh mancilok kuak. Kecek ndak ado bukti, kok mancilok anak kau tu ah. Eh, tadi talua, takok talua mah bukti kok kelekeh, yo lah den akui talua mah bukti kah. Ah, tu ah, tu ah, tu ah, ni uliak-uliak dah, tu ah. Tu ah, ndak. Tu ah, ndak mungkin kelereng kadang tu dah. Ah, kuah, kuah. Hah? Ah. Tu ai lai. Kok bei yo lah sudah lantak nah. Eh, lah sudah kau biar sambah nah. Ah, nyak, nyak tu. Nyak, nyak. Angku di ma ambiak? Kena ayam angkung. Ah. Eh, iyo lah salah anak den. Pailah pulang lu, tunggu dia ketua jorong. Capek salasen, den ndak tarimo anak den. Kabeh lah muncul anak kau ah. Ha. Kekeh cilok anak. Yo baranak tu mandai, agiah lanjo anak tu. Eh, dah agiah lanjo anak den ah. Talua ayam ciek, betong lah pulang, bawa nanti, nanti walai. Baranak pandai sih. Ndak balanjo anak tu. Pulang jorong ah, yo nah. Lamak tu buat jorong, dia anak den ah. Eh, so, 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 so. Alai. Agak ragu kok Pak Jorong kau. Ragu ah, gah? Yelah, tigo kali ni manuruik den ndak ado apo eh dah. Apo ah? Eh, ah, mau tanggapannyo di Pak Jorong dah. Dah tigo kali mangadu. Yo, tigo kali mangadu. Anak den se katigo ah. Iyo, anak kau se nan kaduo katigo kali den nah. Tu ka mangasa dok Pak Jorong. Kan ndak bakapek-kapek tangarai dah paja dah. Yo dah, caliak kin ah. Pak Jorong bakapek tangarai paja dah. Caliak kau kin. Ndak tahu awak cegok tigo kin. Batigo awak kin. Pak Jorong. Apa welo taruh? Pak Jorong. Pak Jorong. Pak Jorong. Pak Jorong. Hei, alah ni. Ah, aja lagi, ha. Aja lah, ya. Tunggu jorong. Tunggu, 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 ye lai. Kayo bakapek tangarai Pak Jorong, taguliang tibo, wah. Lah sanan anda menunggu, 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 ye lai. Eh, hei. Patang sudah urang piliah dek Pak Jorong, lah ndak ado apo-apo pangaduan urang. Ganti sudah, so, ganti Pak Jorong liak. Eh, ndak, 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 iko lah Pak Jorong, kena elok, ganti lah elok. Siapa walai, siapa walai? Sudah manyasah dan sambil gadang tu. Tu bah, tabaik kuro. Lah tu pangaduan kami ko bah situ. Eh, kau Pak Walai je. Eh, ndak masuak, masuak, pulang lah. Kau pulang lah. Deng Pak Ndak masuak, Pak Jorong, pulang lah. Pulang lah, aku ka Pak Walai nan kaduan lai. Pulang lah. Ah, kau kau masalah. Ah, dah. Anak kau. Manga anak den? Ambiak udah lah, ya. Manga anak den tu lah batuduah taruih, masalah anak den tu lah nampak salah nak kalanang, ah. Ni, judul tadi, tadi. Talua lah nan caliak, eh, ni, Ca. Copek lah kau ni, ah. Pak Jorong! Bagageh lah dua dia. Pak Jorong! Ah, iyo lagi, ha, tangah. Alah, alah, iko dah mangadu, ha. Pak Jorong! Ah, tangah ni makan surang, ha. Iko dah mangadu, ha. Ko gaek, oi, tuduah-tuduah anak dah maliang, ko, ha. Tapi iyo lah lamak lah tu, celemok macam ada kecil tu lah. Tak ada, eh? Ada. Apa tu, yang inilah macam tu, ha. Lambat. Woi, Pak Jorong. Apa? Eh, Mak, basentek-sentek ah, tangah ari. Wah, ado mangadu, wah, anak den tu maliang. Ada. Wah, baju amak pakai.